Hello everyone. Narok bai tong bai kakai kaham na tong nai nei. Ani ketal video na narok joto na lam shogo nai tong di chung tabu pujar nan thang tongo maising amongka 14 January ni video khaimani tao upload khai tongo. Chung ganga pujar nan thang tongo chung prottek masono ganga puja khayo 14 January o amongka chini dumbur hina chungamo waterfalls chung aro puja runani faijak chini joto parani borok otui oro obotui kono dino ranya omo direct gomoti monbuk aro tuyo jor manjaguyo tak jotono tuitukuk painai pujaran bagai ready khaibaijak chung puja o hai mane boli rok kono khaiya chung sudu phol bai siru puja painai chung tak prasad chai tongo prasad rok chabai pore abo niyam tongo chung puja pai o jagan prasad kisa manchao chaman pore hingke chung thangnai aro jotono ani video no hamjakka hingke like share khaibai rudi hingke chung tabuk thang tongo nogo nana dadu samcharan bagai ani video nai tongi paya sak hambai।